Таатта улууһугар 2014 сыл ырааһырдыы тупсарыы сылынан биллэриллэн турар. Ол чэрчитинэн бу сайын Тааттанскай нэһилиэк дьаһалтатын үлэһиттэрэ олохтоохторго анаан Тиэргэн диэн күрэҕи биллэрбиттэрэ. Бастыҥ, мааны тэлгэһэлээх ыалга корреспондеммыт Ольга Тарабукина ыалдьыттаата. Тиэргэн куонкурус балаһыанньата саас эрдэттэн түҥэтиллибит буолан, үгүс ыал кыттарга сайабылыанньа түһэрбитэ. Түмүгүн быһаарарга анал хамыыһыйа тэриллэн, бу күннэргэ ыалларынан кэрийэн көрө сылдьаллар. Манна оҕуруот олордуутун эрэ буолбакка, төһө ыраастык, тупсаҕайдык туттан олороллоруттан саҕалаан, киэргэтиитигэр тиийэ сыаналыыллар. Сүүрбэттэн тахха ыал икки уопсай дьиэ киирбитэ уонна алта дуу сэттэ дуу тэрилтэ киирбитэ. Ону бу билигин ол бастакы поток олордууларын көрбүппүт уонна бурдук били сорохтор сварочнай үлэнэн иҥин дьарыктанабыт, онон кэнники кэлэн көрөрүн диэбиттэрин бу иккис потогун бу август ый 15-иттэн диэн хаҕалаабыппыт, ону бу хаҥа кэрийэн эрэбит. Бары уоппускаҕа сылдьабыт, ону хомулламмыт дьоммут киэнэ били өлөн хаалыабыллаа ол иһин өрүсүһэммит кэрийтэлии сылдьабыт. Олохтоох бу бэйэбит театрбыт эмиэ үчүгэй куонкурус ыыппыта бу олбуордарга уонна экзотическай кылларга диэн, ол онно кэлэн кыттыбыттарын сүнньүнэн уонна үчүгэй беседкалаах ыаллары кэрийэ сылдьан түһэрэннэр бэйэбит нэһилиэкпит иһинэн журнал таххыбыта. Бу түмүгүнэн булан ол иккис журналбыт таххыахтаах. Оччо бу дьоннор үйэтийэн хаалаллар журналга. Хамыыһыйа кэрийэр үлэтигэр кыттыһан биһиги устар бөлөхпүт Луковцевтар дьиэ кэргэн тиэргэнин көрдүбүт. Бу ыал олбуоругар киирэр ааныттан саҕалаан барыта уурбут-туппут курдук орун оннугар. Дьиэ хаһаайката Любовь Петровна кэлбит дьону үөрэ-көтө көрсөөт, сибэккилэрин арааһын, оҕуруотун аһын, олордубут мастарын, анаан мунньубут өрүс таастарын, онтон да атыны барытын киһи эрэ сэҥээриэх курдук сэргэхтик туттан кэпсээбитинэн барда. Дружина диэн баар, туох белый налип баар, уонна сибирская скороспелка баар. Бу уһуннарын баллаҕына ханныктары эбитэ буолла, усын түөрт суорда олохпутум. Онтубуттан бу таҕыста. Ото чоҕона урукку курдук биле хаһыакка ин сулу сулугун олох хайа. Оо, олох маны бэйтер буһар. Мин балана быйыл вообще хойут олохпутум туохха. Инна хуруммутум бар туохха. Мааты хүббэ хүббэтин кэнниттэн олоппутум арасаадатын. Уонна син биир ситтэ бу. Дьэ бу курдук Луковцевтар тиэргэннэрин көрөн бука бары сөхтүбүт да, ымсыырдыбыт даҕаны. Оттон хамыыһыйа салгыы атын ыалга айаннаата. Онон кыайыылаахтары көмүс күһүн бырааһынньыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга ааттыахтара. Ольга Тарабукина, Николай Алексеев, Саха телевидениетэ, Таатта.